Le sang me monta au visage quand la porte de ma chambre s'ouvrit à la volée, projetant une lumière crue du couloir sur l'écran de mon ordinateur où mon avatar agonisait dans un tourbillon de pixels sanglants. « Maëlle, qu'est-ce que tu fous encore là-dedans ?» lança une voix rauque, imprégnée d'un accent catalan qui traînait comme une caresse sur les voyelles. Et avant que je puisse même cligner des yeux, elle était là, Marine, l'amie de ma sœur, plantée dans l'encadrement, son corps élancé encadré par le chambranle comme une icône païenne sortie d'un tableau de Dalles. Elle portait une chemise en lin blanc ouverte sur un décolleté hâlé par le soleil de Barcelone. Et ses yeux verts, perçants comme des éclats d'émeraude, me fixaient avec une intensité qui me fit lâcher la manette, le cœur battant à tout rompre car en cet instant précis, je sus que ce n'était pas une intrusion anodine, mais le début d'une tempête qui allait emporter nos vies entières. Je n'avais jamais vraiment prêté attention à Marine avant ce soir-là d'été 2025, où l'air de notre appartement à Gracia vibrait encore de la chaleur asphyxiante du jour. Ma sœur aînée, Élise, 25 ans et déjà une avocate en herbe dans un cabinet du quartier gothique, avait ramené ses amis comme on ramasse des coquillages sur la plage de la Barceloneta, sans effort, avec une nonchalance qui masquait une collection obsessionnelle. Élise était ainsi. Une tornade blonde aux cheveux coupés au carré impeccable. Toujours en tailleur chic même par 40 degrés. Organisant des soirées arrosées de cava et de discussions enflammées sur le féminisme catalan ou les dernières expositions au MACBA. Moi, Maëlle, j'étais l'ombre discrète. La petite sœur de 20 ans qui squattait sa chambre pour fuir les cours d'histoire de l'art à l'université de Barcelone, une ville que j'aimais pour ses ruelles labyrinthiques et ses graffitis anarchistes, mais qui m'étouffait parfois comme un corset trop serré. Ce soir-là, la fête battait son plein dans le salon, rire fusant par-dessus le son d'un vinyle de Rosalia. Verre tintant comme des promesses brisées. J'avais fui le bruit pour me réfugier dans ma tanière. Un réduit au mur tapissé d'affiches de films de Almodovar et de posters de festivals LGBTQ+ à Sitges. Mon jeu vidéo, un shooter post-apocalyptique où des survivantes lesbiennes luttaient pour un monde en ruine, était ma bulle. Mon échappatoire. Les pixels explosaient en gerbes virtuelles quand la porte s'était ouverte. Et Marine était entrée sans frapper. Comme si elle possédait déjà les lieux. Elle s'appuya contre le mur, croisant les bras sous sa poitrine. Un sourire en coin qui creusait une fossette sur sa joue gauche. Élise m'a dit que tu étais la reine des gamers ici. Montre-moi ce que tu as. Sa voix était un ronronnement. Un mélange de français parisien et d'espagnol fluide qu'elle avait appris lors de ses études d'architecture à l'UPF. Originaire de Marseille, Marine avait atterri à Barcelone 2 ans plus tôt pour un échange. Et depuis, elle orbitait autour d'Élise comme une planète rebelle autour d'un soleil trop stable. 22 ans. Un corps sculpté par des randonnées dans la Sierra de Collserola et des nuits dans les clubs de l'Exemple. Elle dégageait une aura magnétique, cheveux noirs cascadant en vagues indisciplinées. Peau olive marquée de taches de rousseur sur le nez. Et ses yeux verts qui semblaient lire en vous comme un roman interdit. Je bafouillai une réponse. Le visage en feu. Et lui tendis la manette avec des mains tremblantes. Elle s'assit à côté de moi sur le lit défait. Si près que je sentis l'odeur de son parfum, un musc boisé teinté de sel marin. Comme si elle sortait tout juste d'une baignade à la Costa Brava. Nos épaules se frôlèrent quand elle prit les commandes. Et mon avatar ressuscita sous ses doigts agiles. Pas mal. Pour une débutante, murmura-t-elle en riant. Son souffle chaud contre mon oreille. Le jeu continua. Mais mon esprit divaguait. Qui était cette femme qui osait envahir mon sanctuaire? Et pourquoi? En la regardant pencher la tête, concentrée sur l'écran, sentais-je une chaleur se lever au creux de mon ventre. Comme un feu de joie allumé par inadvertance? La soirée s'étira en une nuit interminable.
Quand Élise vint nous chercher pour un dernier verre, Marine refusa poliment, prétextant une deadline pour un projet d'architecture. Reste avec Maëlle. Alors. Elle a besoin de compagnie. Élise rit, me tapotant la tête comme à une gamine, et referma la porte derrière elle. Nous restâmes seuls, l'écran pulsant de ses lueurs bleues. Marine posa la manette et se tourna vers moi, ses genoux touchant les miens. Dis-moi, Maëlle, qu'est-ce qui te pousse à t'enfermer comme ça? La vie réelle est bien plus excitante qu'un jeu. Ces mots étaient une invitation voilée, et je sentis mon pouce accélérer. J'hésitais. Puis lâché, peut-être que la réalité est trop compliquée. Trop de règles. Pas assez de magie. Elle inclina la tête, ses lèvres s'entr'ouvrant sur un sourire complice. Et si je te disais que la magie commence souvent par une porte ouverte au mauvais moment? Nous parlâmes jusqu'à l'aube, passant du jeu vidéo à nos rêves secrets. Marine confia son amour pour les vieux bâtiments barcelonais, ces cathédrales gothiques qui murmuraient des histoires d'amour défendues au Moyen Âge. Elle évoqua son enfance à Marseille, les embruns de la Méditerranée qui l'avaient rendue libre, bisexuelle assumée dans un monde qui tolérait à peine les nuances. Moi, je lui racontais mes doutes, cette attirance confuse pour les femmes qui me hantait depuis l'adolescence. Refoulée par la peur du jugement d'Élise, si hétéronormée dans sa bulle professionnelle. Élise est parfaite, mais elle ne voit pas toujours les ombres, dis-je doucement. Marine posa sa main sur la mienne, un geste fugace qui électrisa ma peau. Les ombres. C'est là que naît la lumière? Maëlle. Le soleil se leva sur Gracia, filtrant à travers les volets mi-clos, et Marine se leva pour partir, effleurant ma joue d'un baiser fraternel. Où était ce plus? À bientôt, petite gamer. On continue la partie. Elle s'éclipsa, laissant dans l'air un sillage de mystère et de jasmin. Je restais figé, le cœur en vrac, sachant que cette nuit avait fissuré quelque chose en moi, une armure que je portais depuis trop longtemps. Les jours suivants furent une danse maladroite. Marine réapparaissait comme un fantôme bienveillant, un café impromptu au café de l'Academia, où elle croquait dans une ensaïmada tout en esquissant des plans d'un loft moderniste, une balade nocturne le long des Ramblas, évitant les touristes pour nous perdre dans les ruelles du Born, où les lanternes projetaient des ombres romantiques sur les façades baroques. Élise, absorbée par son travail, ne remarquait rien ou feignait de ne rien voir. Marine est géniale. Elle va te sortir de ta coquille, me lança-t-elle un matin, en avalant son cortado avant de filer à un rendez-vous. Mais entre Marine et moi, l'alchimie s'opérait en silence. Lors d'une exposition au Picasso Museum, elle glissa sa main dans la mienne devant un tableau cubiste déformant les corps amoureux. Regarde comme il les brise pour les reconstruire, murmura-t-elle, ses doigts entrelacés aux miens comme une promesse. Mon souffle se bloqua, j'étais vierge, timide, élevée dans une famille française expatriée qui valorisait la discrétion plus que la passion. Marine, elle, était lionne, audacieuse, flamboyante, avec ce rire qui éclatait comme un feu d'artifice sur la Sagrada Familia. Un soir de mi-juillet, alors que la ville suffoquait sous une canicule inhabituelle, Élise organisa une fiesta sur la terrasse de notre immeuble haussmannien rénové. Les invités affluaient, artistes tatoués, activistes queer du Collectiu Gay de Barcelona, verre de sangria coulant à flots. Marine arriva en dernier, vêtue d'une robe fluide rouge sang qui soulignait ses courbes avec une élégance presque provocante.
Nos regards se croisèrent par-dessus la foule. Et ce fut comme un courant électrique, elle traversa la terrasse. Ignorant les autres. Pour s'arrêter devant moi. Un verre à la main. Danse avec moi. Maëlle. La nuit est trop belle pour la regarder passer. La musique, un mélange de flamenco électro et de bossa nova, nous emporta. Nos corps se frôlèrent dans la pénombre. Ses hanches contre les miennes. Sa main dans le creux de mon dos. Je sentis son souffle sur ma nuque. Chaud et chargé de désirs contenus. Tu sais. Depuis cette nuit dans ta chambre. Je n'arrête pas de penser à toi. Chuchota-t-elle alors que la foule nous isolait dans une bulle. Mon cœur martelait, je levai les yeux vers elle. Et nos lèvres se trouvèrent enfin. Un baiser volé. Doux et urgent. Goûtant le vin et le sel de la mer invisible. Le monde s'effaça, il n'y avait plus que nous. Deux âmes égarées dans la moire de Barcelone. Mais les ombres s'allongeaient déjà. Élise. Depuis un coin de la terrasse. Nous observait. Son sourire figé en une grimace imperceptible. Elle leva son verre en un toast silencieux. Mais ses yeux bleus si semblables aux miens brûlaient d'une flamme que je ne compris pas encore, la jalousie. Cette bête aux mille visages. Qui allait bientôt rugir. L'été barcelonais s'étirait comme un amant paresseux. Nous offrant des jours de sieste obligatoires et des nuits où la ville se muait en un labyrinthe de désirs inavoués. Marine et moi. Nous nous voyions en cachette. Filant comme des voleuses dans les recoins de la ville, un pique-nique clandestin au parc de la Ciutadella. Où elle me nourrissait de raisins juteux tout en récitant des vers de Lorca sur l'amour interdit, une escapade à Montserrat. Grimpant les sentiers rocailleux jusqu'à l'abbaye. Où le vent fouettait nos cheveux et nos confessions. Je n'ai jamais ressenti ça pour une femme comme toi. Maëlle. Avoua-t-elle un après-midi. Allongée sur une couverture usée. Sa tête sur mes genoux. Ses doigts traçaient des arabesques sur ma cuisse. Légers comme des plumes. Et je sentais mon corps répondre. Un feu lent qui consumait mes doutes. J'étais tombée amoureuse. Profondément. Irrémédiablement. Marine n'était pas seulement belle, elle était un poème vivant. Une architecte qui rebâtissait mes murs intérieurs avec une tendresse infinie. Nous parlions de tout, de son coming-out tumultueux à Marseille, où sa famille conservatrice l'avait renié avant de la reprendre à contre-cœur, de mes nuits solitaires à l'université. À me cacher derrière des écrans pour ne pas affronter le vide de mon placard. Tu es mon safe space, me dit-elle un soir. Dans un petit bar lesbien du Raval. La Federica. Où les murs étaient couverts de photos fanées de couples pionniers des années 80. Nous dansions collés serrés. Ignorant les regards curieux. Et pour la première fois. Je me sentis entière. Comme si Barcelone elle-même conspirait pour nous unir. Pourtant. La culpabilité rongeait les bords de notre idylle. Élise. Ma sœur. Mon roc depuis notre enfance à Toulouse avant l'expatriation. Commençait à poser des questions. Tu passes beaucoup de temps avec Marine. Ces temps-ci. Elle t'a adopté ou quoi? Son ton était léger. Mais ses yeux scrutaient. Comme un avocat disséquant un contrat. Je haussais les épaules. Prétextant des révisions communes pour un examen bidon. En vérité. Élise et Marine étaient inséparables depuis des mois, colocataires occasionnels lors de voyages d'études. Confidente sur les trahisons amoureuses d'Élise avec son ex. Un macho catalan qui l'avait plaqué pour une influenceuse. Marine avait été son pilier. Et maintenant? Je pillais ce lien sans vergogne. Le conflit couva lors d'une soirée pluvieuse de fin août. Quand un orage tropical rare pour la Méditerranée s'abattit sur la ville. Transformant les rues en rivières boueuses.
Nous étions tous les trois chez nous. Élise cuisinant une paella improvisée dans la cuisine exiguë. L'air embaumant le safran et les rires forcés. Marine arrive à tremper. Sa robe collant à sa peau comme une seconde épiderme. Et je dus me mordre la lèvre pour ne pas la dévorer des yeux. Nous dînâmes serrés autour de la table en bois patiné. Les éclairs zébrant le ciel au-delà des fenêtres. La conversation dévia sur les amours passés, Élise raconta son chagrin avec une théâtralité française. Les larmes perlant sur ses cils. Marine posa une main compatissante sur la sienne. Et je sentis une pointe acérée me transpercer le cœur, pas de jalousie. Mais de peur. Une intuition que ce geste n'était pas anodin. Plus tard, alors qu'Élise lavait la vaisselle, Marine et moi nous éclipsâmes sur le balcon étroit, face à la pluie qui martelait les tuiles. Elle m'attira contre elle. Ses lèvres froides de pluie trouvant les miennes dans un baiser fiévreux. J'en peux plus de me cacher, murmura-t-elle. Ses mains glissant sous mon pull, effleurant la peau chaude de mon ventre. Je gémis doucement, perdu dans la sensation, quand un tout sautement sec nous figea. Élise se tenait là, bras croisés, le visage pâle sous la lumière jaunâtre de la lampe. C'est quoi ça? Sa voix était un fil tendu, prêt à rompre. Le silence qui suivit fut assourdissant, seulement rompu par le tambourinement de la pluie. Marine recula, lissant sa robe d'une main tremblante. Élise. Ce n'est pas ce que tu crois. Mais Élise l'interrompit d'un geste brusque. Pas ce que je crois? Maëlle est ma petite sœur? Marine. Tu es censée être mon amie? Pas ça. Ces mots étaient empoisonnés. Un venin que je ne lui connaissais pas. Je voulus intervenir. Expliquer que c'était réel. Pur. Mais ma voix se brisa. Élise. S'il te plaît. C'est de l'amour. Elle se tourna vers moi. Les yeux emplis d'une douleur que je ne compris pas tout de suite. De l'amour? Avec elle? Elle qui m'a consolée pendant des mois. Qui a écouté tous mes secrets? Tu me voles ça. Maëlle. Tu me voles ma meilleure amie. La révélation frappa comme un éclair. Élise n'était pas seulement protectrice, elle était amoureuse de Marine. Depuis des lustres. Un sentiment refoulé sous des couches de déni hétérosexuel. Marine. Prise au piège. Balbutia, je ne savais pas. Élise. Je t'aime comme une sœur. Mais avec Maëlle. C'est différent. C'est. Élise éclata d'un rire amer. Hystérique. Différent? Tu parles. Tu es une traîtresse? Marine. Et toi? Maëlle. Tu es égoïste. Sortez d'ici. Toutes les deux. Je ne veux plus vous voir. Elle claqua la porte du balcon, nous laissant sous la pluie. Trempés jusqu'aux os. Le cœur en miettes. Cette nuit-là, Marine et moi nous réfugions chez elle. Un petit appartement moderniste dans le Poblenou, avec vue sur la mer agitée. Nous fîmes l'amour pour la première fois. Un entrelac de corps désespérés. Ses gémissements étouffés contre mon cou. Mes ongles marquant sa peau comme des serments gravés. Je t'aime. Maëlle. Alta-t-elle au paroxysme. Et je crus en cet amour comme en une religion nouvelle. Mais au matin, le doute s'insinua. Élise avait envoyé un message laconique, ne reviens pas avant que je digère ça, et Marine. Les yeux cernés. Murmura, elle va nous pardonner. Les sœurs. C'est sacré.
Les semaines suivantes furent un tourbillon de passion et de tourments. Nous explorions Barcelone comme des amantes en fuite, un concert de Rosalía au Palo de la Musica, où nos corps suivaient le rythme comme un seul, une nuit à la Casa Batlló. Imaginant Gaudí comme un allié des amours courbes. Marine me dessinait nue sur ses carnets d'architecture, capturant mes courbes avec une précision qui me faisait rougir. « Tu es mon chef-d'œuvre », disait-elle. Et je me sentais vivante. Enfin. Mais Élise n'était pas du genre à pardonner facilement. Elle commença une campagne subtile de sabotage, annulant nos invitations communes, répandant des rumeurs dans notre cercle. Marine est instable. Elle brise les cœurs, et m'appelant la nuit pour des crises de larmes où elle me suppliait de revenir à la raison. C'est une phase. Maëlle. Les femmes comme nous. On n'est pas faites pour ça. Pense à maman et papa. À Toulouse. Sa voix, brisée, me transperçait. J'étais déchirée, ma sœur. Mon sang. Contre l'amour de ma vie. Le point de non-retour survint lors d'une fête à Sitges. La perle queer de la Costa Dorada. Élise y débarqua sans prévenir. Ivre de rancœur et de gin tonic. Accusant Marine publiquement lors d'un discours improvisé au micro d'un bar drague. Elle m'a trahi. Elle couche avec ma propre sœur, hurla-t-elle. Les larmes coulant sur son maquillage impeccable. La foule. Un mélange bienveillant de locaux et d'expatriés. Murmura. Mais Marine pâlit, me serrant la main comme un étau. Je bondis sur scène, le micro tremblant dans ma paume. Élise. Arrête. C'est ton orgueil qui parle? Pas ton cœur. Marine et moi. On s'aime. Vraiment. Et toi? Toi. Tu dois affronter tes sentiments avant de détruire les nôtres. Le silence fut total. Puis des applaudissements sporadiques éclatèrent. Un chœur de solidarité. Élise s'effondra. Et je la pris dans mes bras, sentant son corps secoué de sanglots. Marine nous rejoignit, formant un triangle bancal sous les lumières stroboscopiques. Pardonne-moi, murmura Élise enfin, sa tête contre mon épaule. Mais dans ses yeux, je vis la graine d'une trahison plus profonde, la vengeance d'une sœur blessée. Septembre apporta un répit trompeur. Les pluies automnales lavant les rues de Barcelone comme pour effacer les cicatrices de l'été. Élise feignit la réconciliation, des dîners tendus où elle posait des questions polies sur nos aventures. Un sourire plaqué sur les lèvres qui ne montait pas jusqu'à ses yeux. Marine et moi. Nous naviguions en eau trouble. Profitant des moments volés un week-end à Cadaqués. Village d'Alignien aux falaises abruptes. Où nous louâmes une maisonnette blanche face à la mer. Peignant nos corps d'huile solaire et de baisers salés. Là, loin des regards, notre amour s'épanouit en une symphonie sensuelle, ses lèvres explorant chaque recoin de ma peau. Mes murmures français mêlés à ses soupirs espagnols. Un ballet de tendresse qui nous liait plus fort que les chaînes du destin. Pourtant, la trahison couvait. Invisible comme la tramontane qui balayait les pins parasols. Élise, dans son cabinet, avait commencé à fouiller, lisant les messages sur le téléphone de Marine laissés par inadvertance lors d'une soirée. Photocopiant des croquis intimes que Marine avait esquissés de moi. Elle construisait un dossier. Non pas légal, mais émotionnel, un arsenal pour nous séparer. Je fais ça pour ton bien? Maëlle, me confia-t-elle un soir, alors que nous marchions le long du Passec de Gracia, sous les platanes jaunissants. Marine est toxique. Elle a déjà brisé des cœurs à Marseille. Et toi? Tu es trop jeune pour ça.
Ces mots étaient un poison sucré. Et malgré moi. Le doute s'insinua, et si elle avait raison? Marine. Avec son passé de rupture en cascade? Était-elle vraiment fiable? Le doute grandit lors d'une dispute anodine. Fin octobre. Marine. Stressée par un projet d'architecture pour un concours à Madrid. Annula notre rendez-vous au titre grec pour « travailler ». Je l'attendis des heures sous les étoiles du Montjuic. Le froid automnal mordant ma peau. Et quand elle arriva enfin, les cheveux en bataille et l'haleine sentant le vin, je explosai. Tu me mens? Avec qui étais-tu? Elle rit d'abord. Puis son visage se ferma. Personne? Maëlle. Juste Élise. Elle m'a appelé en pleurs. Pour parler de nous. Elle essaie de me raisonner. De me dire que je te fais du mal. La révélation me frappa. Ma sœur? Encore? Tissant sa toile. Nous nous réconciliâmes dans la poussière de l'amphithéâtre antique. Un baiser rageur sous la lune. Mais la graine était plantée. Novembre arriva avec ses vents chargés de feuilles mortes. Et le haut de la vague se brisa lors d'une visite surprise d'Élise à l'appartement de Marine. J'y étais déjà. Nue sous les draps. Quand la porte s'ouvrit sur ma sœur. Un dossier Kraft à la main. Regarde ça. Marine. Tes ex. Tes mensonges. Et maintenant? Ma sœur? Les photos tombèrent comme des feuilles, Marine avec d'autres femmes. Des textos ambigus. Des preuves fabriquées pour blesser. Marine se leva. Furieuse. Son corps nu un rempart de dignité. Élise. C'est bas. Tu fabriques ça pourquoi? Pour me garder pour toi? Élise hurla en retour, oui. Parce que je t'aime depuis le premier jour. Et toi? Tu choisis elle. La petite gamer effacée? Le chaos explosa. Je m'habillai à la hâte. Le cœur en lambeaux. Criant des vérités que j'avais tues, Élise. Ton amour est possessif? Pas pur. Laisse-nous tranquilles. Mais elle se tourna vers moi. Les yeux fous, tu ne comprends rien. Sans moi. Vous n'existeriez même pas ensemble. C'est moi qui t'ai présenté à elle. Marine tenta de calmer le jeu. Tendant les bras comme une médiatrice. Mais Élise gifla le dossier au sol et s'enfuit dans la nuit pluvieuse. Laissant un sillage de destruction. Les jours suivants furent un enfer. Marine. Hantée par la culpabilité. S'éloigna, peut-être qu'Élise a raison. Je ne veux pas briser votre famille. Nos appels se firent rares. Nos rencontres furtives et tendues. Comme des amants condamnés. Je errais seul dans Barcelone. Visitant les lieux de nos souvenirs, le banc du parc Güell où elle m'avait offert une bague artisanale en argent torsadé. La fontaine de Montjuic où nous avions dansé sous la pluie d'été. La ville. Autrefois complice. Se muait en accusatrice. Ces mosaïques gaudiens moquant ma solitude. Le climax survint le 23 novembre. Par une nuit d'orage biblique qui inonda les sous-sols du quartier. Élise m'appela à minuit. Sa voix brisée, viens au pont d'Elmar. J'ai besoin de te parler. Seule. Mon instinct hurla danger. Mais le sang des sœurs est plus fort que la raison. Je filai à travers les rues luisantes. L'eau montant jusqu'aux chevilles. Jusqu'au vieux pont roman du Bézot. Silhouette hantée sous les éclairs. Elle était là. Adossée au parapet. Trempée. Un parapluie inutile à ses pieds. Maëlle. Je suis désolée. « » J'ai tout gâché. Ses larmes se mêlaient à la pluie.
Et pour la première fois, je vis la vulnérabilité derrière son armure, une femme brisée par un amour non réciproque, terrifiée par l'abandon. Nous parlâmes des heures, assises sur le bord mouillé, les vagues du fleuve en crue rugissant en contrebas. Elle avoua tout, sa bisexualité refoulée, ses nuits à fantasmer sur Marine, sa peur de perdre sa petite sœur dans ce tourbillon. Je t'envie, Maëlle. Ton courage. Je la serrai contre moi. Le pardon coulant comme la pluie. Mais au fond, une fissure persistait. Marine. Alertée par un message paniqué que j'avais envoyé en chemin, surgit comme un spectre. Son imperméable claquant au vent. Qu'est-ce qui se passe ici? La tension crépita. Un triangle électrique sous l'orage. Élise se leva. Chancelante. Prends-la, Marine. Mais souviens-toi, si tu la blesses, je te détruirai. Puis, dans un geste théâtral, elle glissa une enveloppe scellée dans ma main, l'épreuve falsifiée, brûlée par la pluie. Un symbole de reddition. Elle s'éloigna vers la rive opposée, silhouette solitaire avalée par l'ombre, laissant Marine et moi seuls sur le pont battu par les éléments. Elle nous a presque eus, murmura Marine, m'attirant dans ses bras. Nos lèvres se scellèrent sous l'averse. Un baiser de survie, salé de larmes et de pluie, tandis que l'orage grondait son approbation rageuse. Mais la trahison d'Élise n'était pas finie. Le lendemain, un email anonyme atterrit dans la boîte de Marine, des photos volées de notre nuit à Cadaqués. Truquées pour suggérer une infidélité Marine avec une autre femme. Un mensonge grossier mais poignant. Signé, une amie blessée. Il visait à semer le chaos final. Marine, dévastée, me confronta, c'est Élise. Elle n'arrêtera jamais. La confiance. Ce fil ténu. Se rompit net. Je hurlai. Pleurai. Accusé, tu l'as revue en secret? Avoue. Elle nia. Mais le doute empoisonnait tout. Notre amour, si pur, se mua en champ de mine. Décembre enveloppa Barcelone d'un manteau froid et humide. Les fêtes de fin d'année illuminant les rues de guirlandes criardes qui masquaient mal la grisaille de nos âmes. Marine et moi. Nous nous battîmes comme des lions en cage, dispute nocturne dans son appartement, où les mots volaient comme des éclats de verre, accusant l'ombre d'Élise comme un bouc émissaire invisible. Elle nous sépare parce qu'elle ne supporte pas notre bonheur, clamait Marine. Ses yeux verts flamboyants de rage. Moi. Je hochais la tête. Mais au fond, la trahison de ma sœur avait ouvert une brèche, la peur que notre amour ne soit qu'une illusion fragile, bâtie sur des sables mouvants. Élise, de son côté, sombra dans un silence monacal. Elle quitta le cabinet pour un congé sabbatique, voyageant seule en Andalousie, visitant les alcazars de Grenade où les amours mauresques se perdaient en jardins suspendus. Ces cartes postales arrivaient sporadiquement, pardonne-moi, petite sœur. J'apprends à aimer sans posséder. Mais les mots sonnaient creux. Et je les rangeais dans un tiroir, près des esquisses de Marine jaunissant déjà. Le nadir survint la veille de Noël, lors d'une réunion familiale forcée à notre appartement. Nos parents, en visite de Toulouse, ignoraient tout du drame. Papa, professeur de littérature avec sa pipe et ses citations de Proust, maman, fleuriste aux mains éternellement tachées de terre, parlant de nos amours compliqués, comme de caprices adolescents. Élise revint, amaigrie, les yeux creux,
portant un châle andalou brodé de fil d'or. Le dîner fut un simulacre, rire forcé autour d'une paella végétarienne. Cadeaux échangés comme des trêves précaires. Puis, en aparté dans la cuisine, Élise me glissa, j'ai tout confessé à Marine. Par lettre. Dis-lui de lire. Intrigué. Je filai chez Marine ce soir-là. La neige rare de Barcelone saupoudrant les toits comme un voile de deuil. Elle était assise par terre, entourée de papier froissé. Une bouteille de vin à moitié vide à ses pieds. Elle m'a écrit la vérité, dit-elle d'une voix brisée. La lettre d'Élise était un chef-d'œuvre de vulnérabilité, aveu d'amour non partagé. Excuse pour les manipulations. Une promesse de thérapie pour guérir ses démons. Je vous aime toutes les deux. Laissez-moi être la sœur. Pas l'amante fantôme. Marine pleurait. Et je m'effondrais à ses côtés. Nos corps se lovant en un enchevêtrement de pardon et de douleur. Cette nuit-là, nous nous aimâmes avec une douceur nouvelle. Comme pour sceller une paix chèrement acquise. Ses caresses étaient des murmures d'expiation. Mes baisers des serments de fidélité. On recommence à zéro, proposa-t-elle au matin. Le soleil hivernal filtrant à travers les rideaux de lin. Je hochai la tête. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Janvier apporta la tempête finale. Élise, de retour, annonça son départ pour Paris, un poste dans un grand cabinet. Une fuite élégante de la ville qu'il avait vue se briser. Lors d'un au revoir au restaurant Els 4 GATS, lieu mythique de Picasso et des modernistes, elle leva son verre de vermouth, à nous, les sœurs imparfaites. Et à Marine, qui mérite mieux que nos drames. Le toast fut sincère, mais ses yeux trahissaient une ombre, la résignation d'un amour enterré vivant. Pourtant, la trahison ultime vint d'un allié inattendu. Un collègue d'Élise, un avocat véreux, avait vendu les preuves falsifiées à un tabloïd local. Un torchon catalan friand de scandales queer. L'article parut le jour du départ d'Élise, triangle amoureux chez les expatriées françaises, trahison et passion à Gracia. Photos truquées. Ragots amplifiés, Marine accusée de séductrice compulsive. Moi de naïve manipulée. Élise de la victime vengeresse. Le téléphone sonna sans relâche, parents horrifiés. Amis distants. La communauté LGBTQ+ de Barcelone se divisant en camps. Marine craqua la première. Je ne peux pas. Maëlle. Cette ville nous étouffe. Allons à Marseille. Recommençons là-bas. Mais je refusai. Ancrée dans mes racines barcelonaises. Mes études inachevées. Fuir. C'est admettre la défaite. Affrontons-les ensemble. La dispute qui suivit fut cataclysmique, cris traversant les murs. Objet brisé. Un vase moderniste en miettes symbolisant notre union fracturée. Elle partit le soir même. Un sac à dos sur l'épaule. Ses yeux verts voilés de larmes. Peut-être que Élise avait raison. On n'était pas prête. Les semaines qui suivirent furent un vide abyssal. Je hantais les lieux de notre amour comme un fantôme, la plage de la Barceloneta au lever du soleil, où nous avions gravé nos initiales dans le sable, le marché de la Boqueria, achetant des figues mûres qu'elle adorait. Élise, depuis Paris, m'envoyait des messages de soutien, bats-toi pour elle. L'amour vrai ne fuit pas les tempêtes. Ironie cruelle d'une traîtresse repentie. Le dénouement vint par une lettre. Postée de Marseille. Marine écrivait d'une plume tremblante, Maëlle. Mon amour.
La mer ici me parle de toi. De nos nuits salées. J'ai eu tort de partir. Reviens-moi. Jointe. Des esquisses, un plan d'une maison pour nous trois, une utopie architecturale avec des pièces ouvertes. Symbole de transparence. Élise avait lu la lettre en premier, l'ayant interceptée par un ami commun. Et au lieu de détruire, elle avait ajouté une note, allez-y. Les filles. Je paie les billets. C'est mon cadeau d'expiation. Je pris le train ce week-end-là. Le cœur battant comme au premier jour. Marseille m'accueillit sous un ciel azur. Et Marine était là. Sur le vieux port. Ses cheveux noirs fouettés par le Mistral. Un bouquet de mimosas à la main. Nos retrouvailles furent un ouragan, baisers voraces. Rires mêlés de pleurs. Une danse sur les pavés usés. Élise nous rejoignit plus tard. Par avion. Et pour la première fois, nous formâmes un trio harmonieux, pas de jalousie. Mais une sororité forgée au feu. Aujourd'hui, 1 an plus tard, nous vivons dans un loft marseillais conçu par Marine, mur blanc baigné de lumière méditerranéenne. Élise visitant souvent avec son nouveau partenaire. Un artiste doux comme un provençal. Notre amour, Marine et moi, est une tapisserie tissée de cicatrices et de joie cassée Ashtine dans ses tempêtes. CM Xuk dans ses silences. Lagne Mn dans ses levers de soleil partagés. Et Barcelone? Elle reste un chapitre. Une ville de passions espagnoles qui nous a appris que l'amour, vrai, est humaniste, il pardonne. Il rebâtit. Il triomphe non pas malgré les trahisons, mais grâce à elle. Car au fond, comme le murmurait Lorca, l'amour n'a pas de fin, il renaît. Éternel. Des cendres des cœurs brisés.